agendere gosemiwa kwene kibuna ngolindare gekoro anene na kuinyora ekegusii gosomonu wekegusii ayaniga kwanetwe onse kerege tabu yajagetigwe ekike kumurikira mangana ye science ekikirikire na Bonvas Nyamweya oyori getege tabu ekyo anene asomoroberio osa soma yigoyo bokwene kibuna none science ngosomi gugire asomonu ubekegusii ka okwana oseba gokwana kinga kibanya bawekerana asomo yigoyi ngo badebna ekena kike tambugerekia yo kwene kibuna egetabu ngori kubire noyena se sabu erajikurikwa na gosomiwa asomo wekegusii kya samatuko alibosino nomugabana we county ya Kisii Bauro Simbaradini ga toko boko egetabu ekyo kerate ne getabu eke yokere kengencho enene ochi ase omogusii Samarita ngoro kwa choti nyakundi korwa Mwanyagetinge Heritage Council lero gotwachaga sense mo yairanda tukichache south ase ogochengera egetabu y'Ekegusii yerikire no mu ito kwa Bonvas Nyamweya ase okwegera Ekegusii geto egetabu ekyo ya physics kitengire gocha somo no Ekegusii dore no mogoko na ndiro gokumia ebuku yaito emuma ekarumumbu ekachenjwa ekabariko mu Ekegusii korwelyo noene egetabu ya egesomo kyanyagori kusomo mu ito Ekegusii eyo aya namaya twakira kuchengera namo Ekegusii kuna abantu bari bakwegerera Ekegusii ekyare Ekegusii geito yasire kolima